Добрый день. В эфире Prime. Ой, какой же Prime? Это я все привык к своим программам. В эфире программа «Бегун» сегодня, которую ведем поочередно Гульсум Халилова и я. У меня конкретно час 10 минут. Потом Гульсум снова вернется. А эти час 10 минут мы будем обсуждать наиболее актуальные темы, текущие темы, ну и так анализировать ситуацию, которая складывается в последнее время на международной арене и внутри Украины. И я рад представить нашего гостя Валерий Гончарук. Никогда вы не были у меня в студии, очень приятно вас видеть впервые. Я все правильно сказал, глава департамента выборных технологий агентства моделирования ситуации, а также доцент Киевского национального университета имени Тараса Шевченка. Правильно. Добрий вечір. Добрый вечер. Тобто людина серьезно. Начнем мы говорить, как это принято, с конца, с последних новостей. И информационное поле Украины в очередной взорвалось из-за выступлений из-за поребрика. И никто иной, как Дмитрий Медведев, когда-то бывший вице-президентом, написал очень большую, достаточно, не очень, но достаточно большую статью в «Коммерсанте» и очень такую злую, с оскорблениями, с названиями, со словами типа «дебильные», «дегенераты» и так далее в адрес Украины. И главный лейтмотив такой, что разговаривать с нынешним украинским руководством не о чем. Мы могли бы тут цитаты какие-то привести, но поскольку все, наверное, читали. Или давайте послушаем цитаты. В принципе, вот тут у нас две цитаты есть, таких ключевых. А дальше уже будем с Валерием обсуждать и с теми экспертами, которые будут подключаться на протяжении этого эфира к нам в студию. Давайте цитаты Медведева. Тогда встает извечный главный вопрос, что делать в этой ситуации? А ничего, дождаться появления на Украине вменяемого руководства, которое нацелено не на тотальную конфронтацию с Россией на грани войны, не на организацию дебильных крымских платформ, созданных для оболванивания населения страны и подкачки своих мускулов перед выборами, а на выстраивание равноправных и взаимовыгодных отношений с Россией. Вот только с таким руководством Украины и стоит иметь дело. Россия умеет ждать, мы люди терпеливые. Они постоянно меняют позицию в угоду своим заокеанским хозяевам и политической конъюнктуре. Да, в политике возможны компромиссы, иногда некоторые отступления от сформированной линии, но не в такой степени, когда согласованный подход меняется на диаметрально противоположный. А нам и нашим партнерам бесперерывно лгут и уходят от принятых решений, а значит и переговоры с ними абсолютно бессмысленны. Ну что, Валерий, это точка в разговорах про возможные прямые переговоры Зеленского с Путиным? Или, как считают, просто ответ мы не будем приводить полностью, но господин Подоляк, отвечая, заявил, что это позиция Медведева, а наше руководство ориентируется на позицию, собственно, Путина, который от переговоров, по крайней мере, прямо не отказывался. Медведєв на сьогоднішній день є заступником секретаря їхнього РНБО місцевого. Він очолює партію «Єдина Росія», але при тому на останніх виборах він ніякої участі не брав. Тобто його вже навіть в список не включають. І в них він вважається як колишній політик. І колишнім політиком він став після величезної акції, яка була «Ми тобі не Дімон», що це в такому плані, коли фактично викривальні були Навального пости, по тому, які там наддоходи, крадіжки мав корупційного характеру, мав безпосередньо Медведєв. Після того за великим... Ну, він дуже багатий чоловік. Ніхто ж не сперечається, що, будучи прем'єр-міністром Російської Федерації, президентом, можна залишитися бідним. Як і в цілому державним чиновником Російської Федерації. Ці справи достатньо доходні, тут не треба сперечатися. Це не професія лікаря чи вчителя, чи якогось іншого такого гатунку. Тому ми за його майбутнє і за майбутнє його нащадків абсолютно спокійні. Тому Медведєв так би не представляє якусь офіційну позицію Російської Федерації, але і сам Путін дозволяв собі подібні статті такого гатунку. Ну, це не йде в розріз генеральної лінії партії, Воно не йде, да. Але давайте будемо так казати. Чи вплине це якимось чином на в цілому можливість переговорного процесу з Україною? Жодним чином не вплине ці всі статті і так далі. Наразі я не виключаю, що просто-напросто нагнітається ситуація для того, щоб підвищити ставки. Що Росія, так би мовити, йде на нисходящу і готова вже вести переговори. А типа ми не готові. Вот Україна так позиціонується як абсолютно непослідовний, непрогнозований партнер, який змінює свої позиції. Знову там оці всі речі там про прозаокеанських хазяїв і так далі, і так далі. І зрозуміло, що стиль в цілому російський, він же не змінюється. Да? Тобто він залишається послідовним. Ну, він хамський в отношенні України, як завжди. Він хамський, але от зверніть увагу. На
російському телебаченні, ну, у них там фактично 2 чи 3 теми. Да? Одна тема Україна, це головна тема. Вторая тема Украина. Третья тоже А друга Украина. Сполучені Штати Америки. Ні. І вони ж там так само обговорюють Сполучені Штати Америки, ну, не розуміючи, можливо, те, що для США, там те, що говорять в Росії про них, ну, є абсолютно байдуже. Це десь приблизно, якби там щось Буркіна-Фасо щось говорила, так? І, Ну, не так, все-таки ядерная держава, ну, не так. ядерна держава, ядерний статус, але ну, сьогодні ж вимірюється потенціал країни не лише ядерними якимись речами, тому що в цьому контексті в нас і Північна Корея, в нас і Іран, прекрасні держави, але є ж економічний потенціал. І коли ми подивимося на економічні потуги Російської Федерації, ну і Європейського Союзу, да, Сполучених Штатів Америки, навіть того самого Китаю, то Росія абсолютно не є ніяким там конкурентом, не Но партнером. они же и не говорят, что мы конкуренты в экономике. Они открыто угрожают войной, в принципе, в последнее время. Угрожати та вони можуть угрожати. Свого часу, коли була ця сирійська авантюра, так, і там ЧПК Вагнера захопили якісь там ці нафтові свердловини чи заводи якісь там, які були під контролем американців. А США дуже швидко навели порядок, і, по суті, там їх 300, за даними, загинули і вирішили це питання. І Російська Федерація, при всьому своїй могутності потенціалу, нічого не могла запропонувати. Я нагадаю, коли Туреччина збила російський літак, збила з росіянами, коли в Туреччині вбили посла Російської Федерації в Стамбулі. Це ж також було. Ну, я щось не пам'ятаю, щоб якісь кроки були з воєнної точки зору, коли відбувалася оця азербайджансько-вірменська війна остання, так? І Туреччина так чи інакше підтримувала Азербайджан. Вона не йшла на їхню територію. Але всі прекрасно розуміли, що за Азербайджаном за спиною стоїть Туреччина. Що Російська Федерація зробила? Нічого Російська Федерація не зробила і нічого не змогла зробити. Но, правда, ввели контингент в Азербайджан, а так нічого. Ввели контингент в Азербайджан. Вони були переконані, що внаслідок цього Пашинян, який був не дуже зручний для Російської Федерації, буде скинутий. А Пашинян виграв вибори ще і так достатньо переконливо. І ставленики Російської Федерації взагалі нічого не отримали. Тому говорити про Росію як такого потужного якогось надгравця, який все стратегічно прораховує, якому все вдається, якого все вдало, насправді це не так. І, звичайно, що ми, як штовхнулися з військовою агресією і по Донбасу, і по Криму, у нас своє відношення. І воно ніде не зміниться. І навіть коли там після Путіна прийде якийсь новий президент, ми цього не забудемо. Тому що, ну вибачте, 15 тисяч били, забрали території, відібрали майно. Тепер нам ще вони розказують про те, що ми як повинні вести ці переговори. Ні, цього не буде. Стиль, звичайно, залишається сталий, стабільний, але я думаю, що Медведєв буде останній, хто буде в цьому переговорному процесі. Росія, словами Піскова, там Путіна, вони, в принципі, висловлювали своє якесь бачення. Вони не хочуть говорити ні про Крим, вони не хочуть говорити ні про Донбас, але вони хочуть говорити про відновлення економічних зв'язків, про зняття санкцій персонального характеру і санкцій з окремих підприємств. Ось про це вони з радістю хочуть говорити. Тому що якщо Україна знімає санкції з Російської Федерації, яка вона вводила економічного характеру, персонального характеру, то очевидно, що Європі тоді так само нічого не залишається, як знімати санкції. Ну, якщо ви там домовилися порозумітися. Це понятно, да. Но це ж утопія, цього не буде. Цього не буде, і я насправді ось не переконаний, чи варто взагалі зараз говорити про цей переговорний процес. Тому що ми зараз знаходимося в таких умовах, а що нам ці переговори вести просто невигідно. У нас закінчується через рік контракт з Газпромом, зараз газ на найвищій точці піку, який є, і зараз ці всі розмови можуть бути в контексті укладення нового газового контракту, але поряд з газовим контрактом будуть інші вимоги зі сторони Російської Федерації ультимативного характеру, і переконані, вони нам абсолютно будуть невигідні. Ну, це шантаж. Надо вещи своими именами называть, но вместе с тем, вот это политический демарш, утвержденный Путиным, конечно, это ничего там самостоятельного нет, со стороны Медведева. Медведев не самостоятельный политик, и в этот же день, собственно, мы узнали о том, что МИД РФ разрешил приехать в Москву для переговоров заместителю госсекретаря США по политическим делам Виктории Нуланд, который с 2019 года был запрещен въезд в Россию, так как МИД РФ внес ее в черный список, ну и так далее, и так далее. И вот как... Значит, Захарова, ну, спикерка, если так можно выразиться, МИД России, заявила, что приезд Нуланд был разрешен в обмен на то, что США исключили из санкционных списков одного россиянина. Кого не указывается. Захарова назвала это паритетом и симметричным ответом. Давайте цитату послушаем этой дамы и продолжим.
Это было их желание. Она действительно была в санкционных списках. Это предполагает то, что человек не может пересечь границу. Они включали российских представителей, международников в свои санкционные списки. Поэтому в данном случае этот вопрос был решен на паритетных началах. Я хочу подключить к нашему разговору Юлию Тищенко, известный политолог, политический обозреватель и так далее, и так далее. Юлечка, вы нас слышите? Добрый вечер, слышу. Добрый вечер. Мы тут сидим с Валерием Гончаруком, и ты слышала, наверное, последний кусочек нашей беседы. С одной стороны, вроде как Медведев просто хамит, и, в общем, это официально ничего не значит. С другой стороны, американцы, как подчеркивают русские, может, врут, рвутся, она же едет в Москву на переговоры, рвутся на переговоры, просят снять, даже в обмен кого-то там исключают из черных списков. И, в общем, статья какая? С вами разговаривать не о чем, да? И тут же приезжает Виктория Нуланд туда. То есть мы будем говорить с сюзереном. Это последняя фраза этой статьи. Да? Вот как ты, Юля, мы давно с Юлей на «ты», естественно, вот просто расскажи твое видение, к чему эта статья была, к чему эта прелюдия? Мне кажется, что может быть, кстати, много составляющих относительно этой статьи именно сейчас, и именно могут быть действительно элементы вот этого торга относительно санкций, снятия. Может быть, кстати, сюжет связанный с будущностью Медведева, да, то есть есть какие-то там вариации относительно Патрушева, то есть это такие сценарии а-ля преемник. То есть, ничего нового и никакой действительно новой лексики, да, то есть не прозвучало. Историческая память, крымская платформа, крымские татары, это те громкие красные тряпки, которые мы как бы рассматривали. Юля, там не было слов «крымские татары». Ты заметила, что там... Коренные народы. В перечислении татары, народы, которого нет в Украине, как коренного народа, да? Они специально так делают, да? Татары как бы есть, но, безусловно, речь тут шла о крымских татарах, но без упоминания. Коренные народы, это этот закон, он как бы тоже был упомянут, да, то есть эта оскомина не прошла. Относительно, визита Нуланд, на прошлой неделе Киев посетил одна из помощниц, заместительниц Блинкена, да, то есть та, которая занимается вопросами, связанными с Украиной, с Восточной Европой. То есть тут можно как бы по-разному оценивать. Но Нуланд выше, Юля, Нуланд выше значительно по должности. У нее есть опыт, был больше разговора, в общем-то, с представителями, да, с этой страны, Российской Федерации, я имею в виду, да, то есть там выше, ниже, в данной ситуации это уже как бы, мне кажется, не суть важно. Но первый визит именно помощника Блинкена в этом качестве он состоялся именно в Украину. Да, и разговоры были, в общем-то, тоже общение достаточно на высоком таком конструктивном уровне. И причем оно не было там супер распиарено. Да. А здесь... очевидно, какие-то другие еще функции есть, кроме поддержания диалога и разговора. Вот мы тут с Валерием обсуждали, почему такая лексика, да? Как бы не принято, пусть ты даже там, говорят, и человек выпивающий, и, в общем-то, такой отставленный от многих дел, и бывший президент, это уже как бы всегда грустно и настраивает на осенний алкогольный лад, да? Но все-таки вот это... дебильная, как он там еще написал, дебильная крымская платформа, что-то. То есть лексика такая, совсем не политическая. Зачем? Вот твоя версия. Я вообще не уверена, что он это писал. И даже мы это не обсуждаем, это бог с ним. Честно, это да. Затулин, скорее всего, писал там по стилю примерно похоже на Затулина какого-нибудь. Да. Значит, в данном случае, мне кажется, не так хорошо вычитан текст, да, как это не смешно звучит. Почему такая лексика? Честно говоря, я даже не задумывалась над этим, но можно предположить, что они, очевидно, соревновались в несколько другом жанре. Если у Путина это была а-ля историческая статья, да, там, с какими-то реляциями, то здесь это претензия на какую-то очевидно публицистичность, да, вот что-то в этом роде. Поэтому она короче, нельзя же переплюнуть как бы оригинал, на который ты ссылаешься во втором же абзаце этой статьи.
Поэтому, возможно, этим это все и объясняется. Ну и плюс, возможно, там какая-то демонстрация, значит, такого имиджа Медведева, да, в какой-то степени, да. Почему? Потому что он же пытался ассоциироваться вот в российской среде как что-то более интеллигентное вот на каком-то этапе. Здесь, очевидно, может быть, какие-то другие нотки должны возникнуть. Угу. Ну, это как предположение. Вот мы тут, я хочу услышать и от Валерия сначала, потом от тебя. Упоминание, действительно, он упоминает крымских татар, но не говорит крымские татары, говорит татары в перечне там каких-то, да, говорит коренные народы, опять не упоминая крымских татар, называет крымскую платформу ублюдочной. То есть очень много внимания Крыма в этой такой небольшой и достаточно такой, ну, как бы, на мой взгляд, это уровень, ну, вот, как писал в рассказах Марк Твен, журналистика в Теннессе, когда один на другого наскакивает, то лексика такая, абсолютно такая ковбойська. Ну, это же, извините, ковбой, да? Ну, от, ну, я вам скажу так, це такий бандитський дворовий лексикон. Ну, це прагнення звести, мінімізувати і перейти от на такий розмовний жанр. Так много Криму. А тому, що за 7 років окупації Криму можна було дуже багато розказувати. Крим наш, вивішувати прапори, знімати фільми. Там величезна кількість фільмів було знято по цьому Криму. Пропагандистського... І книги стільки, що можна в студію завалити. Кожен день показувати, як там це змінилося в Криму, як там всі щасливі безмежно те, що став руський мір. А Крим російським ніхто не визнає. І чому вдарила по їхнім міськам так Кримська платформа? Тому що приїхали держави, фактично весь Євросоюз, країни НАТО, і чітко заявили, що Крим – це фактично українська територія, що ця тема не зійде з порядку денного. То есть это когда император говорит, фюрер, да, я об этом больше не буду говорить, вопрос снят, а ему 47 стран говорят, минуточку. Це обіда і розуміння того, що ви зі своєю нафтою, газом, Кримським мостом, з тим, що ви там армію накачали, з тим, що ви там абсолютно вже змінили демографічність населення цього Криму, тому що там вже стільки тих росіян переїхало, що вони вже самі не знають, хто вони, там росіяни чи кримчани, чи хто вони стали. Окупанти. Але зробити нічого не можуть, а світ не визнає. Там немає загальноросійських підприємств, компаній. Вони туди не заходять, тому що як тільки вони туди зайдуть, будуть санкції. Тобто вони зробили отаку колонію, і в межах цієї колонії інтернет там провели якийсь свій окремий, без виходу, умовно кажучи, за межі. Вони за цим колючим дротом живуть, там фактично соціальні різні речі проводять, але вийти за межі цього колючого дроту немає. Тому що жодна російська компанія не заходить, жоден банк російський туди не заходить, бо бояться, бо санкції. І при тому всьому дуже ж просте питання. Чого вас так обурюється Кримська платформа? Ну, скликайте ви свою Кримську платформу. Хай туди приїдуть ваші союзники ті, які... Із Нікарагуа і... А правильно ви робите, що смієтеся, тому що росіяни, і Путін, і Медведєв, і всі Суркови, вони прекрасно розуміють, що щось протиставити на міжнародній арені вони не можуть. Вони скільки завгодно можуть плигати, висловлюватися там такими речами, але легітимності вони від цього ніякої не отримують. І це знаєте, як реально там, що з тим Донбасом, вони не знають, що з ним робити. Тобто, от як би воно є, а робити крок назад уже якби обідно, тому що на цьому всьому. А реально нічого зробити не може. І Крим ж витягує величезні кошти. Ну що це дотаційний регіон. Це регіон, який був дотаційний, Крим і цей Севастополь в Україні, і в Російській Федерації він ще більш дотаційний. Слава Богу, Путіна денег много. Але в Україні Крим був 10-тим регіоном за кількістю інвестицій. Тобто туди йшли кошти, туди йшли іноземні підприємці, і в принципі була перспектива. Яка зараз перспектива в Криму? І навіть ці місцеві жителі, коли вони спочатку там якесь море є, якийсь вихід, туризм якийсь є, зараз цього вже всього немає. Від моря їх давно усунули, побудували дачі, і прекрасно розуміють, що ніякого туризму там не буде. А буде військова база. Ну, то есть просто злит Путіна. Злит обурює, що він нічого реально не може зробити. Юля, ты как человек еще более близкий всех нас к аналитике по Крыму, скажи, пожалуйста, почему именно Крым и столько злости, слюны, оскорблений, связанных с Крымом, с крымскими татарами, с крымской платформой и так далее? Ну, мне кажется, что действительно Крымская платформа, вот эти 47 стран и, по крайней мере, вот этот дипломатичный такой флер, который это все окружает, один момент. Другой момент, на мой взгляд, даже та политика гибридная, которую проводит Российская Федерация по демонстрации международного признания статуса Крыма. И она так тоже не так, чтобы очень срабатывает. Раньше, мне кажется, даже это было как-то более живенько и лучше.
дальше. Даже на выборы, так называемые выборы в Госдуму, ну, какой-то был минимум очень непонятных наблюдателей. То есть даже тут не удалось привлечь, да, чтобы хоть что-то там, хоть как-то, хоть где-то более Юля, артикулированно а почему так именно бесит? И вот он повторил за своим шефом, да, за Путиным, когда тот лично вдруг вскочил как-то и начал истерить по поводу закона о коренных народов, значит, и повторил его вот этот вот, его тень. Именно сакцентировал внимание, и назвал этот закон, по-моему, тоже дебильным или как-то еще. Ну, там разные были эпитеты, да, и бомба какая-то водородная или не совсем водород, то есть разное, да, что-то там подрывает и так далее. Ну, это вообще отдельная тема для разговора, да, мы уже, по-моему, говорили об этом. В России есть, собственно, свой закон про малочисленные коренные народы. Другое дело, какой он и насколько он там, какие права кому дает и как он работает, да, но, по крайней мере, от этого Россия пока не взорвалась, да, и никто не называет это все чем-то. И никто не называет это там какими-то бомбами, ну и так далее, и так далее. Вот. А здесь, ну это обострение такой татарофобии, обострение фобии по отношению к крымским татарам. Ну и не случайно же, посмотрите, после участия в Крымской платформе, вот это безумное дело, да, которое против Наримана Джиляла, да, то, что это даже, мне кажется, переплевывает процессы 1937 года. Ну да, там феерическое обвинение, конечно, но да, это действительно 1937 год, да. Но это как бы такие даже в какой-то степени рациональные вещи, да, связанные с местью, с одной стороны. С другой стороны, это еще и попытка показать, что Украина террористическая страна, да, она готовит, то есть эти диверсии там и так далее, и так далее. Другое дело, что мало кто в это, верит, в те аргументы, которые есть, мягко говоря. Вот. Но для этого внутреннего российского дискурса, для вот этого зомбирования, думаю, что это как бы рассчитывают, что это сработает. То есть это коктейль. Да, это и реакция на Крымскую платформу, это реакция действительно на актуализацию темы Крыма и, как бы среди разных международных организаций. Это татарофобия против крымских татар. Скажи, пожалуйста, Юлия, тоже к Валерию, мы уже тебя отпустим. Спасибо, что включилась к нам, но ты еще не уходи, пожалуйста. Все-таки я хочу обе версии услышать, вот от Юли, от тебя и от Валерия. Вот этот налет антисемитизма в этой статье, ну там просто антисемитизмом прет из каждой щели, да? Это прямо не говорится, но вот это человек определенной национальности, там вот это про Зеленского и так далее, это вообще что? Зачем, для кого? Юль, ты? Ну, мне кажется, что Медведев это не интерпретирует как антисемитизм. У него это, у автора, который это писал, на каком-то другом уровне подобные определения. Я помню, что он сравнивает президента, да, с еврейской интеллигенцией, значит, времен там вот эти а-ля нацистские всякие бредни, да, которые там звучат, как бы совершенно какие-то дикие рациональные вещи. Вот, там коктейль, который, мне кажется, отображает не ситуацию, да, и даже не вопрос антисемитизма в самой России, а именно то, что творится в головах у авторов, да, вот, относительно и ситуации в Украине, и продолжение вот этого бреда, значит, про нацизм, и так далее. Плюс не укладывается тоже в голове, как, по сути, украинский дискурс, да, могут поддерживать граждане разной этнической принадлежности, граждане Украины. Угу. Спасибо тебе за твое мнение. Как всегда, четко, ясно по теме гарного дня тобі, Юлія. Спасибо. Юлия Тищенко была у нас в эфире. И я тот же самый вопрос адресую Валерию Гончаруку, нашему гостю в студии. От історично, якщо ми подивимося на Російську імперію, Радянський Союз, це і антисемітські країни, чорносотінці, сталінські репресії проти лікарів. Це ж суто черта оседлости, которой не було ніде в Європі. І оцю ж пам'ять історичну її ж ніде не дінеш. І тому, насправді, цей антисемітизм в них сидить, в них є це. Вони не люблять інші народи. Особливо нікого не люблять. Нікого не люблять. Особливо малі народи вони не люблять. Так, до них відносяться свого
часу це були країни Прибалтики, як там була пропаганда масована. Прибалтика – це все-таки наратив старий. Я тут теж за собою сліжу. Хай буде Балтія. Я, можливо, тут як відстав в цьому сенсі. Країни Балтії народи, що було по грузинам, яких фактично вивозили чуть би там не в вагонах. Все це насправді було, є і залишається. І зрозуміло, що оця ксенофобія, вона ж в них в вигляді такої іронії, сарказма. Тобто це так, знаєте, покровительство на рівні хі-хі-ха-ха. Але мені здається, що над такими речами не жартують. Це є настоящий расизм. Що українці в цьому сенсі вже, знаєте, на порядок вище відійшли. Ми вже про це не говоримо. Ми не допускаємося до такого рівня. В Україні такого дискурсу немає. Дискурсу навіть не існує. Да? І скільки там 100 років звинувачували там цьому антисемітизмі, а насправді з'ясувалося, що немає цього. Помните, когда выборы были, да? И кто-то пытался закидывать 100% из России тоже закидывали, что вот там, типа, намекать, что там какой-то частью, или там еще проверяли, там, значит, Зеленский еврей, типа, да? Вот, ну и что, это как-то на кого-то повлияло? Это даже не обсуждалось вообще нигде. Ніде це не спрацювало. Ні по Зеленську, ні по багатьом іншим представникам української влади, тому що цей чинник у нас фактично не спрацював. Да? А ну от коли ви там про расизм згадали, я пам'ятаю, як вони з Беленюка намагалися там знущатися на своїх каналах, коли він там гопак танцював і так далі. Хоча в нас в Україні так само немає цього дискурсу. Він олімпійський чемпіон, він українець, хоча за кольором шкіри він відрізняється від переважної більшості українців. І в цьому сенсі, звичайно, що Росія сидить на найгірших постулатах. І коли ми говоримо, що от нацизм був засуджений, в тому числі за антисемітизм, Радянський Союз за це засуджений не був, і Росія зараз продовжує вкидати ці речі. Продовжала нацистські практики і готовили к депортації євреїв, і Бог знає, к чому, просто Сталін умер. А чому ніхто не говорить про те, що закінчується Друга світова війна і починається масове виселення татарів, Західної України українців, чеченців. Ну, наказання народу. Наказання це взагалі в яких постулатах, яке розуміння Організації Об'єднаних Націй. Це, як русські говорять, це не то, это другое. Це зовсім другое. Коли ми робимо преступлення, це зовсім другое. Ні, так, а я скажу, тому що на той час всі закривали очі, тому що от Радянський Союз, країна-переможець, і цьому ніхто не надавав належну оцінку. А як на мене, треба давати оцінку. Якщо не тоді, то зараз. Треба так само вводити кримінальну відповідальність за невизнання Голодомору, Голокосту, за невизнання окупації Криму і таких інших речей. Геноциду кримських татар. Геноциду кримських татар. Абсолютно з вами погоджуюся. Тому що розраховувати на те, що от ми будемо вести дискурс, не можна по цьому дискутувати. Да? Євреї не мали можливості дискутувати з нацистами. Валерий, вы заметили, как у нас разошлись просто вот эти миры наши, да? Они не понимают, о чем, мы не очень понимаем, о чем они говорят, да? Мы вот ругательство мы понимаем, а вот когда начинают по смыслу, что ты несешь вообще, да? Какое еврейство, какое там что куда, это вообще бред. У нас на связи Мария Авдеева, скайпом, директор исследований Европейской экспертной ассоциации, эксперт по информационной безопасности. Здравствуйте, Мария. Добрый вечер. Рады вас бачити. Навзаєм. Мы в студии с Валерием Гончаруком, доцентом университета имени Тараса Шевченко, и обсуждаем мы понятно что. В общем, этот так называемую статью Медведева. Вот, ну и раз, я думаю, что вы тоже хотите понять, что-то сказать, и конкретно мы вот тему, еврейскую тему, которая в ней затронута, ну вот все, что вас... Все-таки я женщинам доверяю гораздо больше, мне кажется, у вас более острое восприятие всяких несуразностей, вот, ввиду большего совершенства. Вот скажите, что вас, вот что там такого наговорил нам Медведев, и вообще как к этому относиться? Касательно статьи, так называемой, мне в первую очередь бросается в глаза ее стиль. Вы об этом уже говорили здесь в студии, но в принципе она выглядит так, как будто ее готовили в большой спешке. Ее публиковали сегодня в 00 часов, там, ну, то есть это было в полночь воскресенья. Вот я очень часто готовлю разнообразную аналитику, и ее практически никогда не публикуют в полночь воскресенья. То есть время публикации говорит нам о том, что ее для чего-то готовили, она должна была выйти именно утром сегодня. Статья явно написана в спешке, она между собой не согласована, она выглядит так, как будто кому-то сказали, что набросай вот такие вот пункты, чтобы все было кратко, по сути, побольше ярких цитат, чтобы ее сегодня все постоянно обсуждали. И так и вышло.
То есть все информационное поле в Украине, пророссийских СМИ, в России, кремлевских СМИ занято обсуждением этой статьи. Ну, то есть ее обсуждают в разных контекстах, но тем не менее. Я вот сейчас специально загуглила, то есть у меня как минимум 4 страницы выкладки Гугла, это просто цитаты и обсуждение самого этого материала. При этом в англоязычных СМИ они вообще ничего не говорят. То есть там она прошла незамеченной. То есть статью Путина еще хоть как-то пытались раскрутить, когда он написал вот это вот про один народ, то она, то есть, ну, Россия явно вкладывала средства и усилия для того, чтобы ее на Западе как-то она получила известность, то по этой статье, ну, очевидно, что они не работали таким образом. Единственные ее перепосты на англоязычных изданиях — это сами же англоязычные российские издания, там ТАСС и так далее. То есть она была рассчитана совершенно очевидно на российскоговорящее, ну и украиноязычное население, на так называемое постсоветское пространство. И вышла она перед тем, как, ну, вы это тоже уже, конечно, обозначили, перед тем, как в Москву приехала Нуланд. Вот, я про это хотел спросить, да. Это же, на самом деле, вот еще раз подчеркну, мы уже с Ростиславом, с Валерием обсуждали, что она была в запретном списке на въезд. Тут она стремится в Москву, то есть как-то это выглядит, как к царю едет посланница от президента Соединенных Штатов. Он это очень любит, Путин. Он любит звонки Байдена с предложениями о встрече и так далее. И даже отменяют американцы какой-то запрет на кого-то, кстати, на кого запрет. Никто так мне пока не сказал, даже как версии, что отменили запрет на въезд какого-то чиновника в Америку. Да? И вот она едет. И такая статья, в которой фактически последнее слово — это сюзерен. Да? Иметь дело с сюзереном. То есть мы с Украиной дело иметь не будем, а будем иметь дело с сюзереном. Понятно, кто у нас. Мы же управляемые, если бы так, Америкой страна. Вот. Вот что вы с этим связаны? Какие версии есть? Ну, смотрите, Россия задала уже повестку, да, мы все обсуждаем, что приехала Нуланд и какие-то, возможно, там будут договоренности не в интересах Украины. На самом деле, о чем они будут договариваться, скорее всего, мы не узнаем. Так же, как, например, в Финляндии там недавно прошли переговоры высшего командования американского и российского, они так и не сказали, о чем они говорили. То есть здесь, возможно, мы тоже ничего не будем знать, потому что Нуланд, вот последнее, что она сказала, это просто мы будем обсуждать как бы взаимоотношения российско-американские. И вообще то, как эта встреча обставлена, большая доля вероятности, что никаких после встречи пресс-релизов, возможно, не будет, только что-то общее. Поэтому это дает, Россия, зная это, использует такой повод для того, чтобы раскрутить эту встречу в своих интересах. То есть если никакой повестки другой нет, обсуждают то, что дает нам Кремль. А Кремль дает, что мы договариваемся там обо всех. То есть это же вечная как бы позиция Путина, что регион Украина, Беларусь — это тот регион, где решаю только я, все договариваются здесь со мной, и я тот человек, который здесь принимает решения, контролирует ситуацию. То есть на самом деле это не так. Но пропаганда российская как раз на это и направлена, чтобы создать ощущение, что это таким образом и происходит. И вот эта вот информационная кампания, которая сейчас развивается, она выглядит как информационная кампания, потому что тут все очень спланировано, четко, и это не случайные вещи. Вот она может быть одной из ее как бы направлений, одной из ее целей. Это как раз задать выгодную России повестку, что мы по-прежнему все здесь контролируем, к нам вот приезжают договариваться, и вообще вот мы там обсудили судьбу Украины, уже по вам договорились, и вы теперь как бы полностью в нашей власти. Вообще вот глазами русского читателя или зрителя, да, это выглядит именно так. Действительно формально. К ним едут, им звонят, да, пытаются выйти на связь, на разговор. Я, кстати, хочу сказать, Валерий, вы тоже можете присоединяться, задавати вопроси. Я власне, скажу ще свою думку, що я думаю про Нуланд і, в принципі, про важливість цього візиту. Скажіть зараз. А я просто-напросто спеціально подивився зараз, як точно називається посада, заступник державного секретаря США з політичних питань. Нашою мовою це заступник міністра. Я українських не знаю заступників міністра, хто там у Кулєбі це заступники міністра. Ми знаємо, це імені Жупар. Це, бачите, нагадали, то я згадав. Тобто, розумієте, це рівень
заступника міністра. І вони на серйозному рівні обговорюють, що з нами їдуть домовлятися. Не їде президент Сполучених Штатів Америки, не віце-президент Сполучених Штатів Америки, навіть не сам державний секретар, а його заступниця їде і про щось там домовляється. Цілком зрозуміло, що мова йде про те, що були в Женева зустрічі Байдена з Путіним, ніяких домовленостей там об'єктивно не було. Кстати, а срок-то подходит? А срок-то підходить. Говорил Байден, що ноябрь, да, і там, очевидно, були якісь обіцянки давалися. І Байден дуже спокійно сказав, ну ми подивимося, давайте хай пройде там півроку, ми подивимося, як ми будемо діяти далі, як ми будемо взаємодіяти. І тут приїжджає Нуланд, розкриває аркуш паперу. Перше питання, от про це говорили? Говорили. Про це говорили? Говорили. Про це говорили, що там з Навальним, там, а що там з Україною, з хакерами, а що з Кримом, а що втручанням виборів. І багато таких речей. І я думаю, що ну, ця російська еліта зараз починає запускати ці статті, знову про Крим згадують і так далі, і так далі. А, очевидно, відповідати треба про наступний порядок перемовин. Дійсно, Байден, Меркель укладають угоду про те, що ми даємо зелене світло Північному потоку-2, а в Конгресі США кажуть, а ми санкції будемо накладати. Да? І Байден каже так, ну звичайно, що якщо будуть втручатися в політичні якісь речі, використовувати цей Північний поток-2, будуть санкції. І це питання так само буде підніматися, я так думаю, очевидно. І це для Путіна, мабуть, більш важливо, ніж той весь антураж, який зараз розвивається. Но тему газа мы потом обсудим, когда... Закончим, это важная очень тема, действительно тоже связана с шантажом совсем. Ну вот Подоляк назвал это шантажистским текстом Медведева, да, и сказал, что они будут ориентироваться, ну, украинская официальная позиция будет ориентироваться на слова Путина, а не Медведева, да, а Путин вроде молчит и вроде продолжается подвешенный в воздухе такой, как бы, пас, что вот Зеленский хотел бы встретиться с Путиным, но никаких ответов-приветов, ну, если не считать это ответом, что с вами не о чем говорить, пока нет. Вот тема встречи наедине Путина с Зеленским, вот на ваш взгляд, Мария, она закрыта или она открыта еще? Ну, фактически. Мне кажется, что это вообще не является темой, которая, ну вот, в принципе, стоит сейчас обговаривать в контексте вот этой статьи. Потому что мы таким образом как бы играем в российском поле, то есть обсуждаем ту повестку, которую они нам подкидывают. И это для них выгодно. Точно так же, как вот я мониторю же информационное пространство постоянно, пророссийские, украинские СМИ сейчас активно обсуждают, что якобы эта статья какие-то дает там политические бонусы Медведчуку, что это таким образом вот кто-то там, значит, высказывается по поводу того, что Медведчук должен там снова быть в украинской политике, но что на самом деле не так. То есть это трактовки. На самом деле, мне кажется, что если и будет стоять такой вопрос, то он же не будет решаться путем того, что написал Медведев в каком-то опусе, ну, то есть, потому что статьей это же назвать достаточно сложно. Мне вот это напомнило, это может быть, знаете, не совсем корректное сравнение, но почему-то вот оно у меня есть. Я последние 1,5 года очень, ну, постоянно отслеживаю белорусскую повестку. И вот Лукашенко стал таким человеком, который постоянно продуцирует какие-то опусы, которые там то НАТО со стороны Украины будет нападать, то еще что-то, которые очень выгодно Россия использует для атак на Украину, в том числе в информационном плане. И вот, знаете, здесь Медведев, ну, аналогичную роль сыграл. То есть он что-то сказал, какие-то, ну, совершенно вещи несуразные, и которые, ну, вот, просто серьезно даже тяжело воспринимать, но таким образом он подкинул дровишек в информационное поле, и вот как бы все об этом говорят, и мы их просто интерпретируем. Но на самом же деле та же самая Нуланд, например, она будет встречаться, ну так как вот официально говорили, например, с Козаком, который отвечает за украинскую повестку, за украинскую линию в администрации президента. Будет встречаться там еще с другими заместителями. То есть они, скорее всего, будут говорить по каким-то очень конкретным вещам. И, ну, не будут они там обсуждать встречу Путина и Зеленского. Это как бы совершенно не тот формат. Да, не тот Мария, уровень. тут, наверное, вы правы. Но так как вы уж сама сказали, назвали страну название Беларуси, вспомнили про Лукашенко и то, что вы этим интересуетесь. Вот очень интересно. Ну, понятно, что протесты закончились тем, чем они должны были закончиться. В такого рода протесты, в такого рода диктатуре. Да, они закончились репрессиями, иммиграцией и укреплением режима, в принципе, и так далее. Что сейчас,
как можно описать сейчас статус Беларуси? Это еще отдельное государство или уже нет? Это уже военная база России с объединенными войсками или еще какие-то остатки роскоши быть чуть-чуть там независимым у Лукашенко остались? Это я вот и Марии вопрос, и потом попрошу ответить Валерия. С моей точки зрения, самым главным противником того, чтобы Россия полностью поглотила Беларусь, является сам Лукашенко, потому что ему бежать некуда. В Ростов он не поедет, потому что у него другие амбиции, и у него просто, и плюс у него есть сыновья, и он тоже, в общем, обеспокоен гарантиями их безопасности. Поэтому он будет зубами держаться за то, чтобы в каком-то, знаете, хоть тушкой, хоть чучелом остаться при какой-то власти в Беларуси. И усиление российского влияния — это вынужденные шаги, на которые он нехотя идет. То есть его подталкивают. Ну а куда деваться? Ну все, ситуация такая, что власть держится на русских штыках в основном. На КГБ, которые ФСБ есть. Ну логично все. Да, но он перед этими всеми событиями он вычищал КГБ белорусское от российских силовиков, и он периодически делает ротации. То есть я бы сказала, что он, да, конечно, Россия максимально пытается управлять, но они полностью ситуацию не контролируют. То есть здесь такая идет игра постоянная, и то же самое касается военных баз. То есть Россия постоянно этот вопрос поднимает, но фактически он вынужден идти на какие-то уступки, и он постоянно оставляет себе поле для маневра. То есть он говорит, ну это давайте подпишем, но вот у нас еще должен это совет там утвердить, давайте договоримся, но мы потом еще планы выработаем. То есть он максимально пытается затянуть все, так знаете, как грамотный председатель совхоза. То есть вот как бы да, но нет, ну вот давайте мы еще посмотрим, обсудим, и ну как бы пытается все-таки не передать России полностью весь контроль, потому что тогда он станет абсолютно не нужен, и это несет опасность прежде всего его личной да, он пытается, Мария, он пытается. Но вот я просто, кстати, вот один аргумент приведу небольшой. Вот согласно, мы не верим опросам в России, в принципе, но все равно там они какую-то видимость создают. И вот сейчас, на данный момент, типа 42% россиян не хотят видеть Путина президентом. Это максимум за 8 лет, то есть крымская вот эта инъекция, она чуть отпускать начала, да, и я почему говорю про Беларусь и про то, как бы там батька не сопротивлялся, но есть желание, есть возможности. То его желание я понимаю. Насчет возможностей большие вопросы, да, ну вот, особенно теперь. И вот я как раз 30 лет развала Советского Союза, все же тоже, мы же помним, да, ну, по крайней мере, мы с Валерием его застали, вот, это развал СССР. Ну, вот, ну и что? И все-таки будет какой-то, как сказал Лукашенко, это последний мой вопрос, как сказал Лукашенко, мы создадим союз, который будет сильнее за любое государство. Вот просто. Мы такой союз создадим, тут военных баз насажаем, там, ну смысл такой, что мы станем кулаком вместе. Это сложный вопрос, потому что союзное государство давно существует, и как кулака как никакого не получилось. Потому что везде есть свои чиновники, везде есть военные, понимаете, вот даже любого взять белорусского генерала, он понимает, что тут он сейчас белорусский генерал, а придут русские ребята, и он, знаете, себе будет искать место где-нибудь там в гарнизоне на Дальнем Востоке, а это совсем не то же самое, что в Минске, например, или там где-то неподалеку от Вильнюса. Поэтому вот мне кажется, что в ближайшей перспективе прямо такого вот однопоглощения, которое будет означать одно государство, не будет. Но Россия будет максимально пытаться закрепиться для того, чтобы когда Лукашенко все-таки уйдет, кто бы ни был на его месте, Россия будет иметь там полный контроль, и это касается в первую очередь военного усиления, то есть усиления военного присутствия. Они создадут под тем или иным видом там свое присутствие такое, которое невозможно будет потом отыграть назад. И экономически, то есть будут контролировать отрасли экономики. И им тогда уже, в принципе, имея это, и не нужно политической такой вот интеграции, чтобы это было вот одно все. Ну, знаете, я напомню вам, что вот конечно, Путин и лузеры, и так далее. Россия не представляет себе силы, вот как справедливо Валерий заметил, экономические, что Китай там, и так далее. Однако за отчетный год Владимир Путин закрепил свои войска в Азербайджане, где их не было.
со времен, да, это как бы, в общем, мягко говоря, не проигрыш его, да, вот, и официально уже практически войска находятся, какие-то базы там будут, они это оправдывают, риторика вот это, что НАТО, значит, с Украиной, а мы тут будем совместные. То есть фактически же вот еще две страны Путин, ну, фактически держит под контролем в военном смысле. Разве это не так? Да, так, конечно, в военном, вот я тут полностью с вами согласна, что военно они будут закрепляться, военно, экономически и информационно. Вот. Ну а если говорить о том, что это будет как бы оформлено политически, то возможно и нет. То есть это будет зависеть уже от конъюнктуры, насколько это будет выгодно и насколько на это будут готовы идти, в том числе и белорусы. Потому что есть же такой термин, говорит, ошибка Путина в Украине в том, что он создал у себя на границе очень русофобское такое государство, которое, что бы он ни делал, еще больше настроено антироссийски. То есть, население. Я понял, но смотрите, да, но, допустим, чеченцы тоже не любят русских, да? Ну и что? Есть сила, есть инструменты репрессий. Да, но Беларусь это не Чечня, она больше гораздо по размеру. И зачем ему убеждать их силой, если можно как бы пытаться мягко попытаться их вовлечь в свою орбиту, не прибегая к жестким шагам. То есть если ты контролируешь то, что тебе нужно контролировать, зачем, чтобы у тебя было еще одно государство, которое будет там партизанскую войну вести? Ну, а белорусы партизаны же такие известные. Спасибо, Мария. С нами была Мария Авдеева. Очень интересное мнение сказала. И на ту же тему, вот опять Беларусь, раз затронули, это правда важно, потому что это еще вот такая вот граница, да, и русские правда туда пришли не на шутку. Я думаю, что, ну, вот мнение, потому что будет с Беларусью, вот прямо вот в ближайшие несколько месяцев. Ви знаєте, я початково скептично відносився до Білорусі вже в 2014 році, коли почалася війна на сході України, і коли ми говорили про те, а звідки може напасти Путін, то я Білорусь так само розглядав як майданчик, з якої Путін може напасти. І виходить так, на сході Російська Федерація, є Придністров'я, да? Є Крим. І відповідно, ми почти окружені. Окружені, так. Да. Є на півночі Білорусь, об'єктивно. Свого часу, коли був в Білорусі затриманим, напевно, ви цю історію пам'ятаєте, Павло Гриб, це був студент, він хотів зустрітися з дівчиною з Росії, десь там, не пам'ятаю, з якої вона області, і вони обрали нейтральну територію Білорусь. Його там хто затримав? Чого затримувало чи білоруське, чи російське КДБ? Тобто вони на той момент, в принципі, абсолютно вільно проводили операцію. Та сама була ситуація вже в Москві, коли затримали з цього видання, можливо, ви там підкажете, яке було, що в Москві затримали і вивезли в Російську Федерацію за те, що він там щось коментував події по розстрілу цього айтішника. Тому насправді я знову ж таки переконаний, що там оцей контакт спецслужб Білорусі і Російської Федерації дуже міцний, дуже такий тісний. А вони постійно спільні навчання проводять військового характеру, при тому, що брязкою зброєю достатньо так показово. Але, знаєте, я ось пам'ятаю, знову ж таки, ситуацію, яка була на 2014 рік, коли президентом був Віктор Янукович. З одного боку, Пшонка, генеральний прокурор, він там його кум, брат, сват, дуже близька людина. Захарченко, міністр внутрішніх справ, він найближчий друг сім'ї, зокрема сина Олександра. Громадянин Російської Федерації Лебедєв був міністром оборони. Громадянин Російської Федерації Якименко був керівником Служби безпеки України. І просте запитання. Ну, і що? Допомогло це їм? Те, що він оточив найближчими родичами, те, що це свої люди. Агентура була вся. Вся агентура, да. Це ж ми тільки кажемо, що найвищі посадові особи. А вони ж пронизували... Ми по Криму це бачили. Практично все. Ну так, це вони вже тоді були. І вони нічого не змогли зробити з тим Майданом, який був. Хоча там і зброю використовували і так далі. І кажуть, що там Янукович злякався, так він знав, чого він лякається. Він прекрасно розумів, що якщо ви почали стріляти, то з того боку так само почнуть стріляти. І тоді ти ніякий Ростом не втечеш. І невідомо, звідки тебе там десь підстрелять і в'ють, і не лише тебе, а все твоє оточення найближче. І вони знали, чому вони тікали, вони знали, чого вони боялися. Тому та сама ситуація по Білорусі, що якщо буде питання радикалізації,
якщо народ буде готовий, дуже важко буде щось протистояти. І правильно там оце, коли ми кажемо про якісь партизанські заходи, так? Ну, коли почнуть там силовиків виловлювати. І це може дуже трагічно закінчитися в цілому на рівні там громадянської війни. Але чого не було в Україні? В Україні Янукович намагався втягнути війська в ці речі. Війська не пішли на це. Вони просто відмовилися. Керівництво сказало ні і все. На рівні такого. І йому це не вдалося робити. Зараз Лукашенко безпосередньо має максимально таку лояльну до себе оцю спецслужбу. Звичайно, що він їх виховував з 90-х там років, вливалися туди величезні кошти, це є. Як будуть далі події розвиватися? Я думаю, що у таких речах спонтанного характеру, як якийсь такий вибух соціального характеру, там, політичного характеру, ніхто прогнозувати не може. А в нас в Україні, в принципі, коли відмовилися від підписання цієї асоціації з Євросоюзом, ну, да, був Євромайдан. Ну, воно виглядало все не так більш-менш декоративно. І воно все йшло на спадання, на згасання. Але була запалена сірник, коли в ніч там на 30 число листопада побили студентів, ті, хто були на це. І в суботу, 1 грудня, ми побачили, що величезна кількість людей просто-напросто вийшли на вулиці. І було зрозуміло, що їх уже ніхто не... Тобто ви думаєте, що в принципі в Білорусі може якась вспишка теж вспихнути? А хто прогнозував оці події, які були рік тому назад в Білорусі? Они же очень таки лагідні були, да? Да, лагідні. С позиции оппозиции, по крайней мере, они говорили, мы не будем оставаться, не будет Майдана, мы по тротуарам, мы светофор соблюдаем. Лагідні, але ніхто не прогнозував, що така величезна кількість білорусів, які вважалися сплять, вони там всім задоволені, в них гарні дороги, в них гарні бордюрчики, а що така величезна кількість людей вийшло. І вони вийшли. І при тому це ж не вийшли, наприклад, там держслужбовці, люди літнього віку і так далі. Це вийшли найбільш активні прошарки населення. Вийшла молодь, вийшли представники середнього класу, IT і так далі, і так далі. А сейчас же мы видим, что, Валерий? Сейчас ми видим, да. І прогнозувати, наскільки це затягнеться надовго, дуже складно. Всі так само розуміють, що Лукашенко є абсолютно невічним. І ніхто не є в цьому світі вічним. І питання в тому лише, як він піде, і з чим він піде, і з чим залишиться країна Білорусь. Але те, що він ходить по краю леза, це так само об'єктивно. Тому що змова може бути не лише на рівні суспільства, яке протистоїть, а змова може бути всередині самої білоруської еліти, розуміючи те, що треба шукати я думаю, что Валерию еще и страшно, что его русские могут убить. Можуть. Да. А це більше небезпека. И вот то, что они типа задержали группу, которая хотела его там уничтожить где-то в Пизендант какой-то, потом бредовые совершенно версии такие. Вот это тоже такой намек был ему, наверное, что... Но я не вижу у Лукашенко особого ресурса сопротивляться лично. Народ его ненавидит, ну, какой-то частью, активной частью ненавидит, да, вы знаете. Ну, вот я как-то не часто общаюсь с белорусами, но ненавидят, да. Но, с другой стороны, есть непреодолимые силы в виде Путина, которого нужно рейтинг поднимать, ну, хотя бы он понимает, что надо, свежая кровь должна быть, да, свежая жертва, свежая добыча принесена. Но 30-летие Советского Союза, и это повод хороший. Путін фактично навколо себе вибудовує такі країни, для нього вигідно, що вони були маргіналами. Що просто є хтось більш одіозніший, більш кривавіший, ніж сам Щоб Путін. на їх фоні він типу виглядів абсолютно благородним, чинним, там, миролюбивим президентом. І оці ж їхні традиційні формули, що ви хочете як в Україні, да, ви хочете як в Білорусі, ви хочете як там-то, да, це для них, вони за рахунок цього живляться і підтримують ці маргінальні кола. Але ми прекрасно розуміємо, що якоїсь там любові між Путіним і Лукашенком насправді немає. І те, що ті ж самі росіяни сьогодні ставлять питання, а чому ми кошти на Донбас виділяємо? У нас що, там своїх немає якихось регіонів? І так само вони будуть ставити питання по Лукашенку. Ну скільки ж ми можемо видавати ці кредити Лукашенку, що в нас немає куди ці кошти видівати? Они могут отдать эти деньги и сказать, ну, чувак, ну вот тут наши военные базы. Вот вдоль границы с Польшей танковые дивизии, вдоль границы с Украиной танковые дивизии, самолетные вот эти эскадрильи там и так далее, и так далее. Ну, может же он таким образом с ним разговаривать? Может, да. Это же формально суверенитет, типа власть формально у него остается, типа, да, но военные русские стоят. Это вполне устроит Путина, в принципі. Я думаю, що, ну, якби, давайте так говорити, якби Росія мала не те, що там бажання, потенціал, все ж таки іти далі по Донбасу, вона би рухалася далі. Якби вона розуміла, що тут не буде ніякого спротиву. А так спротив був, реальний спротив був. І оця ціна питання втрати достатньо важливі. Потім, коли ми говоримо про військовий потенціал Росії,
Ми можемо дуже багато про це говорити, дискутувати, на якісь цифри посилатися. Але Росія об'єктивно ввела останнім часом, за часів цієї своєї відновленої незалежності, виключно локальні якісь операції. Локальні операції на якомусь абсолютно маленькому клаптику землі. І цілком зрозуміло, що якщо ви свою громадну армію, найбільш професійні війська, пускаєте на якийсь район, чи 2, чи 3 райони, ви можете мати там успіх. Але в цілому, коли ми говоримо там про мобілізацію самих росіян на якусь більш велику кампанію, от я там сумніваюсь в боєздатності, в мотивованості цієї армії, і знаючи те, що там всередині відбувається, як вона... Ну, то можна отрикошетити внутрь, да? Може внутрі отрикошетити. Ті псовські десантники, які були найбільш кваліфіковані, вони лягли рядами в українській землі. І потім їх позорно туди вивозили в Росію, навіть не розказуючи цей. Тому реально, я думаю, що не настільки просто, щоб от Путін зараз ішов на якусь таку величезну авантюру, а потім ми повинні розуміти, що і США, і Захід буде на це так само реагувати. Но мы просто точно не знаем степень его безумия, потому что в оккупацию Крыма тоже никто не верил. Думали, что там войдут, выйдут, не решатся и так далее. Тут такое. Но у нас тема более близкого прогноза, наверное, это газ. Да, то, что мы вот уже затрагивали с Валерием Гончаруком, у нас на связи Леонид Униговский, гендиректор «Нафтогазстройинформатики», доктор технических наук. Я вас приветствую, Леонид. Леонид, вы нас слышите? Добрый день. Добрый день. Мы в студии с Валерием Гончаруком и вот дошли до вопроса с газом. Что, вот последняя новость читаю всем нам. Значит, сегодняшняя новость, вот буквально 17:22. Работа над подготовкой санкций против Северного потока-2 уже начата, заявил советник Госдепа в интервью РБК «Украина». Зовут этого человека, по энергетическим вопросам, зовут его Амос Хохштайн. По его словам, для того, чтобы санкции были действенными, они должны вводиться и США, и Европой. Конечно, санкции, которые вводят США, имеют свое влияние и аргументацию, но они не будут так же эффективны, как в случае, если они будут работать вместе с санкциями, которые вводятся в координации с Европой, в особенности с Германией. Он отметил, что в совместном заявлении Байдена и Меркель речь идет о том, что Германия также готова в случае дальнейшего использования поставок газа как оружия, которое угрожает безопасности Украины, вводить санкции. Но, по-моему, Путин уже ведет газовую войну с Европой. И история с Венгрией, и история с таким диким поднятием цен, да, ну, что просто они, мне кажется, перебрали даже, да. У нас не так уж много времени, 10 минут остается на программу, поэтому я вот вам слово даю. Расскажите, что происходит и чего нам ждать-то? Добре, я почну трошки з іншого. Головне, що дійсно різке підвищення цін на європейському ринку. Ціна підвищилась 400 разів, потім 200 разів. Вона не опустилася до нормальних, звичайних для європейців цін, але далі, можливо, і тенденція трошки збільшити. Чому це виникло? Я повинен сказати, що є висновок Міжнародного енергетичного агентства, чому це, з чим це пов'язано. Я просто зачитаю те, що написали європейці. Це не тільки європейці, до речі, це Міжнародне енергетичне агентство. А саме, цитую, різке зростання цін на газ в Європі було викликано поєднанням ситуації з сильним відновленням попиту і більш обмеженою, ніж очікувалося, пропозицією, а також декількома погодними факторами. До них відноситься особливо холодний і тривалий опалювальний сезон в Європі минулої зими, а також більш низька, ніж зазвичай, доступність вітроенергетики в останні тижні. Це те, що формулює Міжнародне енергетичне агентство. Яке місце і роль «Газпрому»? Казати, що тільки один «Газпром» винний в такому різкому збільшенні цін, неможливо. Я навів вам цитату Міжнародного енергетичного агентства. Але, безумовно, «Газпром» скористався цією можливістю. По-перше, суто через спекулятивні різні точки зору, які через підвласні інформаційні агентства розповсюджуються. Через те, що тільки «Північний потік-2» може, скажімо так, додати більше газу для Європи і зменшити ціни. А також тим, що постачання газу від «Газпрому» знизилося до рівня 2019 року. У 2020 році
постачання було більше. І оце, мені здається, головні чинники. Стосовно санкцій. Дійсно, я згоден. Санкції можуть бути дієвими тільки тоді, коли вони будуть об'єднані. Коли це будуть європейські і американські санкції. Тому що Німеччина зацікавлена в Північному потоку-2 по багатьох чинниках. Там є економічні чинники, там є чинники геополітичні, але без згоди з Німеччиною, я думаю, ці санкції будут не дуже корисны. Смотрите, Леонид, насчет Северного потока, ну, столько уже всего обговорено, и, в принципе, в публичном поле, но в непубличном поле я общаюсь с некоторыми дипломатами западными, и восточноевропейскими, и западноевропейскими, они прямо говорят, нас ждет газовая война и очень тяжелая зима. И сейчас Европа аккумулирует средства на всякие пожарные, точнее, холодные случаи. Вот то, что я буквально вчера услышал от одного опытного европейского дипломата. То есть они понимают угрозу. И как-то Европа... Вот если Путин передавит, условно говоря, с этими своими выкрутасами, с потоками и так далее, есть ли у Европы ответ на возможную такую, шантаж, давайте прямо говорить. Вот я этот вопрос и вам, Леонид, адресую. Это будет последний вопрос к вам, а затем хочу послушать Валерия Гончарука. Безумовно, це шантаж. І це не, скажімо так, заперечує і люди, які наближені до «Газпрому», кажуть, якщо не буде Північного потоку-2, то не буде у вас достатніх обсягів газу. Тобто я згоден, це шантаж. Як можна вийти з цього шантажу? Я думаю, що дещо вже робиться. Ну, наприклад, збільшується постачання скрапленого газу зараз в Європу. Більше того, зараз вже, я скажу так, поступово збільшуються запаси газу в підземних сховищах європейських, тобто темпи закачування газу в цих сховищах суттєво підвищуються. І, можливо, і європейці, напевно, в тому сподіваються, що Європа все ж таки пройде цей опалювальний сезон без значних втрат. Тут бы еще, Леонид, послушать синоптика какого-нибудь европейского, но вряд ли такие точные прогнозы есть. Но, конечно, надо всегда рассчитывать на худшее, и действительно европейцы рассчитывают на худшее, на то, что русские будут продолжать шантаж, но дальше посмотрим. Леонид Униговский, гендиректор «Нафтогазстройинформатики», доктор технических наук. Извините, что технических вопросов я вам не смогу сформулировать ввиду своего гуманитарного образования, но в других наших эфирах мы, конечно, будем спрашивать у вас о деталях, вот как вообще это поставить, как это работает. Это безумно интересно, и как они пытаются вот этими вентилями прикручивать Европу и манипулировать, пытаться манипулировать Европой. Спасибо. С нами был Леонид Униговский. На хвилинку, якщо можливо. Ой, давайте. Значить, 27-28 жовтня проводимо 7-й Український міжнародний газовий форум. І якраз представники Німецького інституту ЕВІ, які рахують газові потоки в Європі, будуть доповідати про те, чи будемо ми з газом взимку, яка буде нестача газу, якщо вона буде, і яка буде ситуація з газовими потоками при різних варіантах. Я запрошую вас онлайн також приєднатися до слухання доповідачів нашому цьому українського газового форуму. Це дуже цікаво. Дякую за запрошення. Це правда цікаво. 28 жовтня, я правильно зрозумів? Саме доповідь по потоках буде на 4-й панелі нашого форуму. Це буде 27-го ввечері. Дякую вам за таку ініціативу. До побачення, до нових зустрічей в ефірі АТР. И возвращаюсь я к Валерию Гончаруку. Ну вот по газу. Какие прогнозы сбудутся? Апокалиптические, что Европа там замерзнет, а Путин либо задерет цену, либо будет политические уступки, скажет никаких санкций, ничего. Либо Европа поставит его на место. Ну, по-перше, Європа купує газ і споживає не лише російський газ. Вона закуповує газ в Норвегії, там величезна частина йде. Іде газ з Алжиру, іде Південний потік через... А процентовку не знаєте? А по різним країнам по-різному, тому що, точно, наприклад, Німеччина достатньо сильно залежить від російського газу. Але є такі країни, які практично від нього не залежать і вже давно не споживають цей російський газ.
Наприклад, Франція, наскільки я пам'ятаю, там щось відсотків 14, да? Тобто це не є якоюсь критичною кількістю. І виходить так, що в принципі, ну а плюс є ще скраплений газ, про що в принципі сказали, та це Сполучені Штати Америки, це зрештою може бути хто завгодно. Тому що за цей час, за цей період було збудовано 2 потужних термінали в Польщі і в Литві. І та ж Литва, вона зараз обходиться якось без цього російського газу. І тому за великим рахунком якісь альтернативні речі, вони існують. В чому виникла проблема? В тому, що навіть якщо Росія зараз захоче масово поставляти цей газ через Північний потік-2, через Україну, вона не зможе це зробити за своїми внутрішніми потужностями. Тому що літо на те є літо, щоб закачувати газ в сховища. І в цьому сенсі в Україні є навіть природні ці сховища. Ці сховища є в інших країнах Західної Європи. А потім взимку воно використовується. Плюс іде достатньо непоганий потік з Російської Федерації. Звичайно, все це нехтувалося, і це сам європейська спілка там затягнула цими речами, не відслідкувала. І ситуація, звичайно, є небезпечна. Але в стратегічному плані Росія насправді програє. Якщо вона зараз піднімала там максимум ціни, і вона отримає якісь величезні кошти, то не лише вона отримає, а в тому числі ті країни, про які я казав, вони так само дуже непогано на цьому всьому зароблять. Але стратегічно Польща відмовляється від російського газу, від Газпрому. Вона виходить безпосередньо вже на Норвегію і буде там закуповувати. І переважна кількість країн Європейського Союзу так само зроблять висновки, що Росія є абсолютно непрогнозованим, ненадійним партнером, і вона в будь-який момент може використовувати газ як от тиск і фактично виходячи на якісь політичні власні зиски. Валерий, и последний, наверное, вопрос. Вот, может быть, вы в курсе, насколько вообще реалистично то, что, я не помню, кто сказал в последние буквально недели, чтобы буквально 10 лет осталось, максимум 10 лет в необходимости в российском газе. Ну, условной, в разной степени необходимости, да? А если русские будут так себя вести, и плюс развитие экологических технологий, альтернативные, ну, как вот, например, Швеция и Норвегия, там, ну, Норвегию не берем, но Швеция, например, или даже Финляндия. Есть вариант такой, что просто потерпеть какое-то время, типа, и Россия сама перестанет быть таким игроком, и у нее денег будет меньше, ну, из-за вот этого, из-за падения спроса и так далі. З великою ймовірністю це буде, тому що Меркель, в принципі, заявила, що вони там розраховують на 20-30 років взагалі відмовитися від будь-яких вуглеводнів, тобто це не лише газ, це вугілля, це нафта. Ну, даже если снизить хотя бы вдвое, например, от нынешнего. Це буде неминуче, тому що технології так розвиваються. В принципі, не треба забувати, що є ще сланцевий газ, який можна добувати за великим рахунком де завгодно і як завгодно. І навіть в Україні перед 2014 роком були 2 величезних родовища. Це на Західній Україні Оленківське і безпосередньо на сході України, там, де була оця окупація безпосередньо на півночі Донецької області. І я думаю, що за рахунок новітніх оцих технологій так само будуть вирішуватися питання. А те, що зараз використовується, почнуть масово альтернативні технології, це вже от такий стратегічний напрямок сучасного світу. США, Європейського Союзу. Вони вже на це націлені. Тот случай, Валерий, когда дикари подталкивают прогресс. Потому что хочешь не хочешь, а придется. Ну, ми повинні розуміти, що можна, знаєте, там дерева вирубувати до безкінечності, а потім приходять до висновку, що а далі нема чого. Те саме буде і з газом, з вугіллям, і з нафтою. Будуть переходити на якісь альтернативні джерела, які, по суті, зможуть вирішити цю проблему. Тому що ті запаси, які є, вони дійсно є, але вони ж так само не вічні. Во-первых, это простая логика, потому что как русские себя ведут, наверное, надеяться на не таких партнеров сложно. Дешевле обойдется, да? Дешевле обойдется використовувати сонячну енергетику, да, чи якусь вітрову. Ну, уже программа заканчивается, у меня знакомые в Баварии, они дровами топят. Ну, просто дровами. Там у каждого, кто едешь по Баварии, у каждого, вот как у нас вот в украинских хатах, просто рядом дровница, и то же самое, и ничего как-то, да. Ну, посмотрим. Спасибо большое. С нами был Валерий Гончарук в студии и несколько интересных гостей на связи. Не переключайтесь, буквально через несколько минут прекраснейшая Гульсум Халилова продолжит этот прямой эфир, а я, Айдар Муждубаев, на сегодня прощаюсь с вами. До завтра.